Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya wa la rasula ba'dah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim: Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Amma ba'd, fa in asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadyi hadyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. Jamaah sedaya rahimakumullah ingkang mugi-mugi tansah dipun rahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji syukur tansah kita aturaken dumateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten ing wekdal enjang menika tansah paring nikmatipun, rahmat lan hidayahipun dumateng kita sedaya, sehingga sareng-sareng kita saged thalabul ilmi, pados ilmu ingkang menika kewajiban saderengipun kita nindakaken amal. Imam Bukhari wonten kitab hadisipun Sahih Bukhari damel setunggal bab, dados wonten setunggal bab babul ilmi qabla al-qauli wal amal. Bab ilmu sebelum berkata dan beramal. Terus Bapak sedaya, jamaah sedaya rahimakumullah, Bapak-bapak sedaya, saderengipun ngamal niku kedah ngilmui rumiyin. Niku napa mawon, boten namung perkawis agami, babagan dunya nggih ngoten niku. Ajeng napa mawon niku nggih ngangge ilmu riyin. Pertanian ajeng tandur mboten ngangge ilmu nggih ra dadi. Masak mboten ngangge ilmu nggih ra dadi ning ra enak malah ngoten. Nah, napa mawon. Nah, Bapak Ibu, kita menika sak menika menawi kita hitung-hitung niku kantun pinten dinten melih Ramadan niku badhe dumugi. Sobi pinten? Niku aja-aja ra ngitungi nih. Biasanya nek saking senenge niku nggih mesti ngitung-ngitung. Nek ra tau ngitung-ngitung niku berarti biasa mawon niku ketoke perasaan ini. Jenengan sami ngitung-ngitung mboten? Mboten. Sabi riyen pas ajeng nikah niku jenengan. Niku hitung-hitung tenan mboten? Mboten. Niku soalnya seneng. Nah kita kalih Ramadan niku seneng mboten? Wong ngitung men mboten nak seneng aku niku. Nah. Kurang pinten-pinten niku kinten-kinten. Nggih kirangan mau mangke hasil ru'yae pripun. Ning nggih sekitaran 11 nih. Nah, kantun 11 dinten
11 dina. Niku wulan ingkang agung, wulan ingkang berkah. Nah nek mboten gadahi bekal, mboten gadah ilmu, eman-eman ngerti-ngerti Ramadan entek bablas ra entuk napa-napa, mboten asal napa-napa. Sehingga penting sangat kita menika gadahi ilmu babakan wulan Ramadan menika. Napa melih para takmir masjid, sebab niku pokok. Mangke jamaah niku nek enten napa-napa urusan agama, urusan masjid teng pundi rujukanipun? Takmir. Sehingga takmir niku kedah terus ngasah ilmu, terus pados ilmu. Sedanten niku nggih kedah terus ning napa melih takmir masjid. Nah jamaah sedaya rahimakumullah, insyaallah mangke 2 sesi untuk kagem pembahasan kitab menika. Sampun angsal sedanten nggih kitab menika. Nggih. Terus kitab menika dipun tulis ulama internasional. Terus ingkang nulis mboten namung tiyang Indonesia. Syekh Muhammad bin Shalih Al-Munajjid lan Syekh Abdullah As-Saleh. Nah, nang sampun dipun terjemahaken teng bahasa Indonesia. Nah, mangke separo kita bahas saderengipun zuhur, sing separo malih mangke sak sampunipun salat zuhur kalih Ustaz Widodo. Rampung mboten niki kinten-kinten? Wajib rampung niki. Wajib rampung. Nek mboten teng mriki mangke teng griya ngoten lho. Sing penting wajib niki. Wong niki nek diwaca 3 jam rampung kok maca niki. Pitados mboten? Percaya mboten niki? Dereng nyoba kok mun percaya niki. 3 jam 4 jam rampung niki diwaca. Kita awiti Bapak, kebiasaan ajeng Bapak Ibu ngoten. Jamaah sedaya kita awiti saking halaman nomor 7. Panduan praktis Ramadan. Dados wonten ing mriki mangke badhe dipun sebataken amalan-amalan ingkang saged dipun tindakaken wonten ing wulan Ramadan. Lan mangke kathah motivasi-motivasi kagem manfaataken wulan Ramadan menika. Wonten sedasa nasihat, sedasa perkawis inti ingkang dipun aturaken, ingkang badhe kita sinau saderengipun zuhur menika. Mangke bar zuhur menika dipun lajengaken masalah fikih puasa. Jamaah sedaya rahimakumullah. Niki ngagem bahasa Indonesia napa basa Jawa niki kitabe basa Jawa bahasa Indonesia niki? Indonesia mawon nggih. Panduan praktis Ramadan. Nomor setunggal puasa. Dados amalan ingkang saged kita tindakaken wonten ing wulan Ramadan. Nomor setunggal puasa. Nika mboten namung saged kita tindakaken, ing wajib kita tindakaken. Sinten ingkang wajib siam, pripun hukum-hukumipun siam niku mangke dipun bahas saksampunipun salat zuhur. Dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
bersabda, menika jelasaken keutamaanipun siam. Kullu amali ibni Adam lahu. Seluruh amal ibadah anak Adam itu untuknya. Al-hasanatu bi asyri amthaliha. Setiap kebaikan dibalas 10 kali lipat. Ila sab'ati mi'ati di'fin, sampai 700 kali lipat. Terus tiyang niku menawi ngamal ibadah niku nggih balasanipun wangsul teng awakipun piyambak. Kembali kepada orang yang beramal. Niku men dipun lipat gandakan. Setunggal amalan, setunggal kesainan saged dados sedoso ngantos 700. Niku ngoten niku. Illas siyam, kecuali puasa. Allah ngendikaken fa innahu li. Karena sesungguhnya puasa itu untukku. Ini hadis qudsi. Wa ana ajzi bihi, dan aku yang akan memberikan balasan. Napa maksudipun? Siam niku pahalanipun tak terhingga. Terus kata menawi amal sanesipun kan ngoten niku, satu kebaikan dibalas sampai 10 kali lipat, sampai 700 kali lipat. Nah, puasa tidak seperti itu hitung-hitungannya. Sebab puasa itu ibadah untuk Allah. Lan boten ketok. Tiang siam niku boten ketingan. Nek amal sanesipun niku mesti ketok. Sedekah ketok mboten? Ketingal mboten sedekah? Nggih ketingal. Saged dipun tingali ngoten. Napa melih? Salat saya melih salat. Nek siam awan-awan ngoten wonten tiyang kalih mlampah, saged bentenke napa mboten sing siji poso apa ora ngoten? Mboten ketingal. Sehingga Allah ngantos ngendikaken fa innahu li, puasa itu untukku. Sebab menunjukkan keikhlasan. Wong ra ketok tetap dilakoni. Sehingga pahalanipun kathah. Allah ngendikaken taraka syahwatahu wa ta'amahu wa syarabahu min ajli. Dia meninggalkan syahwatnya, makanannya, minumnya min ajli, karena aku. Karena Allah. Sebab ra ketok niku nedahaken keikhlasan. Senajan nggih tiyang ingkang siam niku dereng mesti ikhlas, ning umume niku nedahaken keikhlasan. Lajeng lisaimi farhatani. Orang yang puasa itu mendapatkan 2 kebahagiaan. Farhatun inda fitrihi, kebahagiaan ketika berbuka, pas buka. Wa farhatun inda liqa'i rabbih, dan kebahagiaan ketika bertemu Allah. Tiang siam nih bejo dunya bejo akhirat. Seneng teng dunya pas buka, seneng ugi teng akhirat. Wala khulufu fami saimi atyabu indallahi min rihil miski, dan sungguh bau mulut orang yang berpuasa lebih wangi di sisi Allah dibandingkan minyak wangi, minyak kasturi. Hadis menika jelasaken keutamaanipun siam. Lan hukumipun wajib, Bapak Ibu. Rincian hukum-hukum puasa mangke dipun bahas sasampunipun salat zuhur. Setunggal perkawis ingkang penting kita emotaken, Bapak Ibu. Jamaah sedaya, menawi kita mirsani teng masyarakat, kathah sederek kita ingkang teng KTP ya Islam, nek ditangkoni agamane ya Islam. Ning urusan poso niku tesih angel.
Nggih napa mboten Nabi? Wulan Ramadan kalih mboten wulan Ramadan niku kok padha mawon. Esuk ya sarapan, awan ya maem, sore ya maem, tarwean ya melu. Tarwean melu, posone ra melu. Kadang nggih sahur ngoten melu teng masjid sahur bar niku gek mulih mboten sahur. Ra poso. Nah niku PR kita sedaya. Pripun kita ndakwahaken perkawis menika. Siam niku wajib dumateng tiyang muslim ingkang sampun balik, ingkang berakal, ingkang sehat, ingkang mukim. Nek wanita nggih yang suci dari haid dan nifas niku wajib. Ya. Niku dados kewajiban kita sedaya ngemutaken. Nek pun berusaha ngemutaken kok tesih ngoten niku nggih pun sing penting pun ngelekke. Niki kan rukun Islam. Siam puasa niku rukun Islam, wajib. Niku nomor setunggal ingkang amalan nomor setunggal ingkang saged dipun tindakaken wonten ing wulan Ramadan lan wajib hukumipun nggih menika siam. Lajeng ingkang nomor kalih menika wonten hadis-hadis sanesipun saged dipun waos piyambak. Salat tarawih. Kanjeng Nabi ngendikaaken man qama ramadhana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Menika keutamaanipun salat tarawih. Barang siapa yang menunaikan qiyam Ramadan, salat tarawih, imanan wahtisaban, karena iman dan mengharap pahala. Berarti apa maksudipun mengharap pahala nih? Ikhlas. Dasare iman lan ikhlas. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Nah, jamaah sedaya rahimakumullah. Salat tarawih. Tarawih niku jamak. Aslinipun saking tarwihah. Tarwihah niku rohah maknanipun. Istirahat, nyaman. Ngepenake awak ngoten. Nah, dipun wastani tarawih niku sebab tiyang ingkang salat tarawih niku saben 4 rakaat istirahat. Saben 4 rakaat niku istirahat leren. Terus mangke lanjut melih. Niku salat tarawih. Sehingga dipun wastani tarawih. Ingkang aslinipun niku salat malam. Nah, lan wonten ing wulan Ramadan dipun sebat qiyam Ramadan utawi salat tarawih. Jumlah rakaatipun pinten? Nah, jumlah rakaatipun menika para ulama wonten ingkang ngendikaaken 11. 8-3 witir. Wonten ingkang 23. Berarti 20. Wonten ingkang 40. Intinipun jamaah sedaya rahimakumullah, salat tarawih menika boten dipun batasi rakaatipun. Ananging Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dipun ngendikaaken wonten ing hadis saking sahabat Aisyah. Aisyah menika istri Nabi, bilih Kanjeng Nabi
la yazidu fi ramadhana wala ghairihi. Tidak menambah, tidak lebih di bulan Ramadan ataupun di selainnya. Tidak lebih berapa? 11 rakaat. 8 rakaat dan 3 rakaat witir. Niku dipun riwayataken saking Aisyah. Sehingga jamaah sedaya rahimakumullah, menawi saking hadis Aisyah menika wau, Kanjeng Nabi biasa salat dalu niku 11 rakaat. Pinten? 11 rakaat. Ewa semanten Kanjeng Nabi mboten membatasi. Kanjeng Nabi namung nate ngendikaaken nalikanipun dipun tangleti masalah salat malam. Kanjeng Nabi jawab, sholatul laili masna masna. Salat malam itu 2 rakaat, 2 rakaat. Salat malam itu 2 rakaat, 2 rakaat. Berarti mboten dipun batasi. Neng nindak napa? Salatipun 2 rakaat, 2 rakaat. Nah, mboten batasi. Kanjeng Nabi mboten batasi. Sehingga angsal mawon menawi langkung saking 11, langkung saking 8 niku angsal. 23 kalih witir nggih mboten napa-napa. Wonten ugi ingkang ngantos 40 tarwae tambah witire 3. Seboten dipun batasi. Nah, wau Kanjeng Nabi ngendikaaken sholatul laili masna masna. Salat malam 2 rakaat, 2 rakaat. Ananging tarweh maknanipun setiap 4 rakaat istirahat. Niku maksudipun pripun berarti? Wong jarine loro-loro kok istirahate dadi saben 4 rakaat. Nah, maksudipun nggih salate niku 2 rakaat, 2 rakaat. Nah, le rada leren niku nek pun angsal sekawan rakaat. Dados 2 rakaat salam terus langsung ngadeg melih. 2 rakaat. Nah, niku rak pun angsal sekawan terus istirahat. Biasanya tak nggih pun ngoten niku to. Istirahat di setiap 4 rakaat. Nah, nek 4 rakaat salam pripun? Jumhur ulama menika berpendapat salat malam niku 2-2. Nah, menawi Imam Abu Hanifah membolehkan wajeng 4 rakaat napa 6 rakaat napa 8 rakaat salam pisan membolehkan niku Imam Abu Hanifah. Nanging jumhur 2 rakaat 2 rakaat. Dados menawi wonten ingkang ngamalaken 4 salam niku nggih wonten dasaripun. Memahami saking hadis dari Aisyah bilih Kanjeng Nabi menika yusolli arba'an, salat 4 rakaat. La tas'al, jangan kamu tanya. Menika saking Aisyah. Bagaimana bagusnya an husnihinna wa tulihinna. Bagaimana bagusnya dan panjangnya. Tsumma yusolli arba'an, kemudian salat lagi 4 rakaat. Jangan ditanya juga husnihunna wa tulihunna, bagus dan panjangnya. Tsumma yusolli salatan, kemudian salat 3 rakaat. Pinten niku berarti? 11. Sehingga saking niku wonten ingkang memahami 4 rakaat salam, 4 rakaat salam. Ananging jumhur ulama memahami ayat niku hadis niku maksudipun lerene niku istirahate niku 4 rakaat, 4 rakaat. Ya, jelas ini niku sama saya. Nah, jamaah sedaya rahimakumullah, ingkang paling penting niki takmir sedaya.
pripun dadosaken salat tarawih niku ampun ngantos damel tiyang niku terus kapok ra gelem salat. Dados ampun ngantos dadosaken tarawih niku nglapokke ngoten. Nah, sehingga nggih kedah sesuai kalih kondisi jamaah. Kondisi ini pripun? Niku ingkang paling penting. Nek kira-kira kuat dijak suwe, kuat ngadeg suwe, nggih 11 rakaat sing suwe ngoten. Nek kira-kira ora kuat ngadeg suwe nggih sing 23 rakaat ning cepet. Ning sing paling penting mboten pareng kecepetan. Sedengan. Mboten bareng terus Al-Fatihah ya gur ngerti-ngerti doline tok. Nah. Nah menika masalah salat tarawih. Dados ibadah ingkang nomor kalih ingkang saged kita tindakaken wonten ing wulan Ramadan, salat tarawih. Fadilahipun wa keutamaanipun diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Terus catatan penting mau ampun ngantos ndadosaken tarawih niku tiyang napa kabur saking masjid. Terus disesuaikan keadaan. Kinten-kinten jamaah nggih. Terus pun tiyang sepuh dasare yo ora biasa salat suwe. Nggih semampunya. Sak kuwate ketimbang terus mandek ora neng masjid. Nah, kecuali teng pondok pun biasa do salat suwe ngoten. Para ulama menika seneng napa mustahab, jadi senang kalau tarawih niku iso ngrampungke Al-Qur'an. Atas madhab Hambali niku berpendapat ngoten tarawih niku senalikanipun pembahasan apa yang dibaca ketika dalam sholat tarawih. Nah niku wonten ulama-ulama ingkang jelasaken menyukai mengatamkan Quran nalikanipun tarawih. Ini mboten satu kali tarawih katam mboten. Nggih selama Ramadan niku kan tarawih terus saged katam ngoten. Berarti sedinten nggih. Sak dalu niku sak juz. Niku sae. Nah ning nek teng jamaah desa nggih ampun. Salam tek mangke jamaah ini. Nggih sesuai kalian kondisi jamaah. Ning nggih mboten pareng cepet-cepetan. Mosok 11 rakaat ya 5 menit rampung niku ya kebangetan. Ning kebangetan melih nek 23 5 menit rampung. Ingkang nomor 3 sedekah. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang sangat dermawan. Niku pun jelas Kanjeng Nabi niku dermawan. Dan kedermawanan beliau semakin bertambah di bulan Ramadan. Nek pas Ramadan niku saya dermawan. Niki berarti bapak-bapak sedaya. Nek kita dasare pun dermawan, nek pas Ramadan yo sing luwe dermawan. Ning nek rumangsa kita niku pelit, sok nek Ramadan aja pelit ngoten lho. Ora Ramadan pelit, teko Ramadan yo saya pelite lah kebangetan ini. Niku momen ingkang sae.
Kanjeng Nabi ngendikaken afdhalus shadaqah shadaqatun fi Ramadan. Masya Allah. Sebaik-baik sedekah adalah sedekah di bulan Ramadan. Dan para sahabat riyen biasa berlomba dalam kebaikan, dalam sedekah. Engko diceritakan kisahnya Umar. Zaid bin Salim meriwayatkan dari ayahandanya bahwa dia berkata, saya mendengar Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memerintahkan kami agar bersedekah. Dan kebetulan aku sedang memiliki harta. Sinten niku mau? Umar. Terus Umar pas duwe bondo. Umar pun berkata, pada hari ini aku akan melebihi Abu Bakar. Sebab napa? Rumangsa duwe duit. Oh nek saiki menang aku ketok iki engko. Umar melanjutkan, aku pun membawa setengah dari hartaku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa yang kamu sisakan untuk keluargamu? Sebanyak ini juga jawabku. Berarti kan separuh to niku. Kan sing dibeto teng Kanjeng Nabi sak monten, terus Kanjeng Nabi tanget danggo keluargamu ya semono kuwi. Nah, berarti kan separuh harta. Lalu datanglah Abu Bakar dengan membawa seluruh hartanya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, apa yang kamu sisakan untuk keluargamu? Ia menjawab, aku sisakan bagi mereka Allah dan Rasulnya. Kabeh bondone. Maka aku berkata, aku sinten niku maksudipun? Umar, aku tidak akan mampu melebihimu selamanya. Radhiyallahu anhuma, Abu Bakar dan Umar. Mungkin Masya Allah para sahabat riyen nek bab ngeten iki luar biasa. Nek kita nek bab ngeten iki nggih luar biasa. Luar biasa semangatnya. Pokoknya bab bantuan ngoten niku semangat pol. Nah, setunggal melih niku. Diriwayatkan dari Tolhah bin Yahya bin Tolhah bahwa ia berkata, nenekku bernama So'da binti Auf al-Murriyah. Beliau adalah istri Tolhah bin Ubaidillah, menceritakan kepadaku. Nah, ini nek mboten konsentrasi bingung lho, iki sing cerita sapa, sing diceritani sapa. Neneke niku wau sing cerita teng Tolhah bin Yahya bin Tolhah. Putune Tolhah. Dados putune Tolhah niku jenenge nggih Tolhah. Ora ruwet to? Sing cerita niku neneke. Neneke berarti lah istrinya Tolhah. Pada suatu hari Tolhah datang menemuiku dengan wajah yang kusut. Aku bertanya kepadanya, mengapa wajahmu kusut seperti itu? Apa yang telah terjadi atas dirimu? Adakah sesuatu yang dapat aku bantu? Ia berkata, oh, niki luar biasa niki istri ngoten niki. Ngertos bojone kusut ngoten men terus ditangleti ngoten niku. Niki nek istri zaman sakniki kadose jarang ngoten niku. Ngerti bapakane kusut, bojone kusut ngoten malah jaluki duit. Ia berkata, terima kasih, kamu adalah sebaik-baik istri seorang muslim. Oh, luar biasa. Aku bertanya lagi, jika demikian apa yang terjadi atas dirimu? Ia berkata, harta yang kumiliki sudah terlalu banyak dan hal itu sangat menyusahkan diriku. Oh. Nenek saniki napa sebute? Ya ngalah. Saben dina guru sebut. Ngantos teng WA nggih nyebut, teng Facebook nggih nyebut. Ning ora tau nyebut teng salat.
Masya Allah. Kadang kan sak menika kekurangan bondo nyebut teng media sosial, Facebook ya nyebut, teng WA ya nyebut, nyebut napa kekurangan bondo. Dan niki Tolhah niku bingung sebab kokean bondo lho. Pokoke encen beda nek wong jaman biyen kali zaman sakniki niku. Nggih kedah berusaha kita niku. Aku katakan kepadanya, oh niki nggih bojo zaman biyen nggih benten kali zaman sakniki niku. Bojone akeh bondo wonten sing wedok nek zaman sakniki nggih foya-foya. Nah, nek istrine Tolhah niku pripun? Aku katakan kepadanya, jangan terlalu menyusahkan diri, bagikan saja harta itu. Nah, nek sakniki ki ten-ten pripun niku? Wis rasa bingung kene tak nggone blonjo. Jangan terlalu menyusahkan diri, bagikan saja harta itu. Maka ia pun membagi-bagikan harta itu hingga tidak tersisa sedirham pun. Entek niku berarti disedekahke. Niki angel golek tiyang ngeten niki zaman sakniki. Salajengipun jamaah sedaya rahimakumullah, ada beberapa bentuk sedekah di bulan Ramadan. Di antara bentuk sedekah di bulan Ramadan, yang pertama memberi makan. Memberi makan niku keutamaanipun luar biasa. Teng ayat niku saged dipun waos mangke surat napa niku? Al-Insan ayat 8 sampai 12. Lajeng teng halaman 16 saged dipun buka. Paragraf nomor kalih sak sampunipun terjemahan ayat. Para salafus saleh senantiasa berlomba-lomba dalam memberi makan, dan mereka lebih mengutamakannya dari ibadah-ibadah lainnya. Seneng makani, seneng memberi makan, mboten makani, suka memberi makan. Bahkan itu lebih diutamakan dari ibadah-ibadah lainnya. Baik dengan memberi makan orang yang lapar atau memberi makan seorang saudara yang saleh. Tidak disyaratkan yang diberi makan harus seorang fakir. Terus mboten kudu sing dijajakke, sing disukani daharan niku tiyang ingkang miskin. Mboten kudu. Wong sugih ya ora apa-apa. Men isin sisan ngoten lho. Sing sugih kok dijajakke. Duwe kanca sugih ngono. Ayo Kang tak jajakke Kang. Mboten napa-napa senajan sing ngajeng dijajakke niku sugih. Ning ampun ngantos niate niku men gek isin gek aku sing dijajakke. Ampun ngoten niate. Innamal a'malu binniyat. Niate ngoten niku nggih mboten sida entuk pahala. Ning nek niate niku njajakke tenan, gek terus gandeng sugih malah njajakke genti. Nah niku tetep entuk pahalanipun insyaallah. Dipun sebataken wonten ing hadis ayyuma mu'minin. Ayyuma mu'minin, mukmin siapa saja, yang penting mukmin niku. At'ama mu'minan, yang memberi makan seorang mukmin ala ju'in, karena sedang lapar. At'amahullahu min thimaril jannah, maka Allah akan memberinya makan dengan kurma surga. Kurma apa? Buah-buahan surga. Wa man saqa mu'minan, dan barang siapa yang memberi minum seorang mukmin ala dhamain, karena kehausan, yang sedang haus.
saqahullahu minar rahiqil makhtum, maka Allah akan memberinya minum ar-rahiqul makhtum. Ini minuman lezat teng surga, ar-rahiqul makhtum. Dan menika biasa dipun amalaken para salaf rumiyin. Lajeng ingkang nomor kalih niku ora ingkang nomor setunggal, memberi makan. Di antara bentuk sedekah di bulan Ramadan, memberi makan. Ingkang nomor kalih, menyediakan makanan berbuka bagi orang yang berpuasa. Nek kita napa niku bahasane? Takjil. Takjil niku janjane artosipun. Niku kan saking bahasa Arab. Ajjala yu'ajjilu ta'jilan. Menyegerakan niku takjil. Nah kenging napa kok daharan sing disiapke dienggo buka niku kok diarani takjil? Sebab niku daharan sing dienggo cepet-cepet batalke buka, batalke siang niku. Dipun wastani takjilan. Niku saking bahasa Arab janjane niku. Kanjeng Nabi ngendikaken man fattara shaiman, barang siapa yang menyediakan makanan berbuka bagi orang yang berpuasa, man fattara shaiman kana lahu mithla ajri ghaira mithla ajrihi, maka dia mendapatkan pahala seperti orang yang puasa. Ghaira annahu la yanqusu min ajri shaimi syai'un, hanya saja tidak mengurangi pahala orang yang puasa tadi. Menyediakan makan melu entuk pahala siam. Sehingga Bapak Ibu rahimakumullah, mbok pilih menika termasuk hikmah. Kenging napa kok tiyang ingkang sampun boten saged siam, pun boten kuat poso, sampun gerah, ingkang boten wonten harapan sembuh, kewajibanipun apa? Bayar fidyah, memberi makan kan ini, orang miskin. Mbok pilih tiyang miskin niku nembe siam kan saged angsal pahala siam ugi. Saged mawon niku termasuk hikmah saking syariat fidyah niku. Nah, pripun nek mboten gadah napa-napa niku sing dingge nyiapaken buka kagem tiyang ingkang siam. Menawi kita niku termasuk tiyang ingkang biasa mboten sugih, ning pengen angsal pahala niki. Nah niku Kanjeng Nabi sampun nate ngendikaken. Dados mboten kedah ngagem daharan ingkang mewah, ingkang enak. Mboten. Kanjeng Nabi ngendikaken yu'tillahu hadat thawaba liman fattara shaiman ala midqati laban au tamratin au syurbati ma'in. Pahala ini akan Allah berikan bagi siapa saja yang menyediakan makanan bagi orang yang berbuka puasa, meskipun berupa susu bercampur air. Sebutan susu murni mun dicampuri. Au tamrotin, atau satu buah kurma. Tamroh niku hanya satu buah kurma. Sobi. Au syurbati ma'in, atau seteguk air. Niki luar biasa. Terus kita maringi daharan unjukan kagem buka sekedhik mawon saged angsal pahala. Nggih kedah ikhlas.
Wa man saqa sha'iman saqahullahu min haudi syurbatan la yatma'u ba'daha hatta yadkhulal jannah. Dan barang siapa yang memberi minum orang yang berpuasa, maksudipun pas buka mboten pas siam di. Barang siapa yang memberi minum orang yang berpuasa pas buka, saqahullahu min haudi, Allah akan memberi minum dia dari telagaku, telaga Rasulullah. Syurbatan, satu kali minum, layat mak ba'daha, satu kali minum tapi tidak akan haus selama-lamanya. Hatta yadkhulal jannah, sampai masuk surga. Proses teng akhirat saking mahsyar ngantos surga niku kan panjang niku. Wonten hisab, wonten sirat, wonten mizan, panjang. Tiyang ingkang dipun paringi unjukan saking telaganipun Rasulullah niku ngantos mlebu surga mboten haus melih. Menika nomor pinten niku wau? Napa nomor 3 wau? Bersedekah. Teng wulan Ramadan ingkang saged dipun amalaken bersedekah dengan makanan. Saged ugi memberi makan orang yang berbuka. Terus ingkang nomor sekawan, membaca Al-Quran dengan penuh kesungguhan, maos Quran. Nika bentukipun wonten macam-macam, wonten pinten, wonten kalih. Nomor setunggal, banyak membaca Al-Quran. Banyak membaca Al-Quran. Kita buka halaman kalih dosa, paragraf ingkang nomor 3, terakhir, paragraf terakhir teng halaman kalih dosa. Di antara salafus saleh ada yang mengkhatamkan Al-Quran dalam sholat taraweh tiap 3 malam sekali. Berarti sholat taraweh, saben sak sholat taraweh 10 juz. Nek kita kuat jamaah sing kita mboten kuat. Sebagian lagi setiap 7 malam sekali. Wonten ingkang setiap 7 malam khatam. Sementara sebagian lainnya mengatamkan setiap 10 malam sekali. Berarti khatam ping pinten nek 10 malam? Ping 3. Niki namung pas tarweh lho niki. Terus mereka selalu membaca Al-Quran baik di dalam sholat maupun di luar sholat. Bahkan Imam Syafi'i dapat mengkhatamkan Al-Quran sebanyak 60 kali di luar sholat pada bulan Ramadan. Sedinten khatam pindho. Ini nggih ampun bayangke kalih kita sing maca rada blekak-bleku ngoten nggih. Nggih semampunya. Niki rak kagem motivasi. Mboten kedah ngeten iki, mboten kudu kok kita niku katam ping 60 ketoke nggih mboten mungkin soalnya. Ning paling mboten kita niku ningkatke ngoten lho. Nah. Nek sak jus pinten jam biasane? Sak jam ya. Sak jam. Berarti nek sedinten nggih 24 jus. Ini ra mungkin lah, engko sapine pripun. Nah. Nggih paling wonten sedinten niku saged 2 jus, wonten pun lumayan. Nek tesih kabutan nggih sedinten sak jus niku minimal, mosok Ramadan mboten katam kan.
Sementara Al-Aswad mengkatamkan setiap 2 hari sekali. 2 hari sekali katam. Adapun Qatadah selalu mengkhatamkannya setiap 7 hari sekali di luar Ramadan. Sedangkan di bulan Ramadan beliau mengkhatamkan setiap 3 hari sekali. Ini Qatadah, ulama tabi'in. Di luar Ramadan 7 hari sekali. Nek kita di luar Ramadan babar blas aja kan. Nah, dalam Ramadan 3 hari sekali. Dan pada 10 terakhir bulan Ramadan beliau mengkhatamkannya setiap malam. Nah, intinipun nika para salaf, perhatianipun ageng. Perhatian dumateng Al-Qur'an nalikanipun wulan Ramadan. Sebab bulan Ramadan nika syahrul Qur'an. Syahrul Qur'an, bulan diturunkannya Al-Qur'an. Lajeng ingkang nomor kalih tasih gegayutan kalian Al-Qur'an, menangis tatkala membaca atau mendengar Al-Qur'an. Nah, berarti nggih akeh macane ning mboten namung but-butan. Sebab napa? Ngantos nangis. Niku kan ngresapi, mentadaburi ayat-ayat Al-Qur'an. Kanjeng Nabi nate ngendikaken, la yalijun nara man baka min khasyatillah. Tidak akan masuk neraka orang yang menangis karena takut kepada Allah. Terus nomor gangsal, tetap duduk di dalam masjid hingga terbit matahari. Bar subuh nika mumpung Ramadan, bar subuh nggih tetep teng masjid ngantos terbit matahari. Kalau sudah terbit matahari terus sudah agak meninggi matahari sekitar 1 tombak, terus sholat 2 rakaat. Dipun riwayataken Imam Tirmidzi setunggal hadis saking sahabat Anas bin Malik. Kanjeng Nabi ngendika, man shallal fajr, barang siapa yang sholat fajar. Napa sholat fajar niku? Napa sholat fajar? Sholat subuh. Fi jama'atin, berjamaah. Tsumma qa'ada, kemudian duduk, yadhkurullaha, berzikir kepada Allah, hatta tatlu asyamsu, sampai terbit matahari. Tsumma shalla rak'ataini, kemudian salat 2 rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin au umroh, tamah. Nah, maka baginya seperti pahala haji atau umroh, sempurna. Apa syarat ini kok? Salat subuh jamaah, duduk berzikir. Jadi duduk berzikir, mboten duduk dolanan HP. Tak nunggu matahari terbit. Ning nunggu matahari terbit niku kalih YouTubean mboten zikir nih berarti. Duduk berzikir kepada Allah. Termasuk zikir maos Quran. Berarti masuk yang duduk maos Quran. Terus menawi sampun terbit matahari, sholat 2 rakaat. Ning ampun terbit matahari langsung sholat, nunggu agak tinggi. Nah, biasanya pun menawi teng jadwal nika at-tulu jam 5.42. Nika lho teng jam
Niku rak berarti terbit 5.42. Nah, terus agak meninggi niku nggih sekitar 15 menit setelahnya lah. 10 sampai 15. Berarti nggih sekitar 5.57. Nah, ini kan berubah-ubah. Niku namung sekitaran nggih, menawi supados saged jelas nggih. Napa ningali matahari nek ketok. Menawi masjid niku teng pinggir alas wonten gampil niku petok matahari ini. Ini nek teng tengah-tengah gedung-gedung ngeten iki nggih rada kangelan. Nggih. Terus salajengipun nomor 6 ingkang saged dipun amalaken ugi mangke wonten ing wulan Ramadan i'tikaf. I'tikaf. Napa i'tikaf niku? I'tikaf niku berdiam di masjid dalam rangka beribadah kepada Allah. Tentu nggih namung teng masjid mboten medal saking masjid. Mangke kita bahas ya. Iktikaf adalah sebuah ibadah yang terkumpul padanya berbagai jenis ibadah lainnya. Terus iktikaf niku ibadah ning teng riku nggih wonten ibadah kathah. Sebab kan intine ngibadah teng masjid niku. Nggih saged maos Quran, saged zikir, saged salat, doa lan sanes-sanesipun. Nah, kita bahas masalah iktikaf niku. Nomor setunggal definisi iktikaf. Secara bahasa menetapi sesuatu atau mengikat diri kepadanya. Menetapi sesuatu. Napa maksudipun menetapi sesuatu ini? Nggih, menetap di situ ngoten. Menetapi sesuatu. Secara terminologi syariat, menetapi masjid berarti tetap teng masjid, tinggal di masjid dan berdiam di dalamnya dengan niat mendekatkan diri kepada Allah. Niku iktikaf. Hikmahnya niku dipun jelasaken perkataan Ibnu Qayyim, intinipun tujuan inti saking iktikaf menika menambatkan hati untuk senantiasa mengingat Allah, menyendiri mengingatnya, menghentikan segala kesibukan yang berhubungan dengan makhluk dan memfokuskan diri bersama Allah Subhanahu wa taala. Niku iktikaf. Terus tiyang ingkang iktikaf niku mesti nyaman, nyantai, tentrem. Sebab pun mboten mikir dunya. Kecuali lek iktikaf niku ya tesih mikir dunya, mesti mikir gawean, mikir sapi, mikir wedhus, mikir alas, nggih tetap kepikiran. Menawi fokus iktikaf ngoten, oh niku men tentrem teng ati. Kados tiyang ingkang nembe haji, nembe umrah, ngoten niku ora mesti fokus haji, fokus umrah, tentrem teng ati. Mboten mikir dunyane, dilapori sapine ngelih ya wis men, ngoten mesti. Sebab nembe fokus niku. Niku hikmahipun. Hukum iktikaf, hukumipun sunnah muakkadah. Sunnah sangat dianjurkan terutama di bulan Ramadan di 10 hari terakhir untuk mencari malam Lailatul Qadar. Syarat-syarat iktikaf Islam, berarti nek mboten Islam nggih mboten sah iktikafipun. Berakal, balik, niat di dalam masjid. Berarti nek iktikaf niku teng griya mboten sah. Senajan lho ibadah niku tenanan teng griya ya maca Quran ya zikir ning niku mboten iktikaf. Iktikaf niku kedah teng masjid. Lah napa melih teng griya teng ngarep TV melih. Saya tak iktikaf sik.
Wis. Terus syarat ingkang nomor 6, suci dari janabah, haid dan nifas. Para ulama berbeda pendapat apakah seorang yang beriktikaf harus dalam keadaan puasa. Demikian pula mengenai jangka waktu beriktikaf. Kelihatannya yang paling tepat adalah tidak disyaratkan harus berpuasa dan tidak ada pula pembatasan waktu. Terus mboten kudu 10 dino, 10 hari terakhir bulan Ramadan full 10 dinten mboten kedah. Nika pendapat ingkang dipun kuataken Syekh Abdul Aziz bin Baz. Jadi mboten wonten batasan waktu. Wonten ingkang berpendapat harus 1 hari 1 malam minimal. Ingkang dikuataken Syekh Abdul Aziz bin Baz tidak ada batasan waktu. Berarti menawi badhe 1 malam ngoten nggih mboten napa-napa. Iktikaf. Amalan-amalan ingkang saged dipun tindakaken nalikanipun iktikaf, amalan sunnah bagi orang yang beriktikaf. Disunnahkan untuk memperbanyak ibadah seperti sholat, tilawah Al-Quran, membaca buku-buku ahli ilmu dan lain-lain. Yang kedua, menjauhkan diri dari ucapan yang sia-sia seperti debat, mencela, memaki dan lain-lain. Berdiam di tempat iktikaf dalam masjid. Berdasarkan riwayat Muslim dari Nafi', ia berkata, Abdullah bin Umar menunjukkan kepadaku tempat yang dipakai Rasulullah dan beriktikaf di dalam masjid. Terus ginamung tong masjid terus. Perkara yang dibolehkan. 1, keluar dari tempat iktikaf untuk keperluan yang mendesak. Terus medal saking masjid untuk keperluan yang mendesak boleh. Makan, minum dan tidur di dalam masjid. Yang ketiga, berbicara yang dibolehkan dengan orang lain untuk suatu keperluan. Yang keempat, merapikan rambut, memotong kuku, membersihkan badan dan lain-lain. Kok boleh pas iktikaf. Yang ketujuh, perkara yang dimakruhkan bagi orang yang iktikaf. 1, jual beli. Pas iktikaf ya malah sisan dodolan. Tak melu iktikaf karo dodolan sisan. Engko kan akeh sing do iktikaf karo dodolan. Terus pas iktikaf ngoten dodolan pangan, mangan, makan, minum. Terus bisnis mboten iktikaf kan. Masake nggih sahur, engko sahur tak cukupane. 1 porsi 20.000. Malah dodolan. Yang kedua, berbicara yang mendatangkan dosa. Yang ketiga, diam dan tidak berbicara sama sekali. Iktikaf yang meneng terus niku nggih makruh apabila itu dianggap sebagai ibadah. Berbicara boleh saat iktikaf. Nek berbicara ingkang mboten sae nggih mboten parah. Kedelapan, perkara-perkara yang membatalkan iktikaf. 1, keluar dari masjid tanpa keperluan, meskipun hanya sekali atau sesekali. Yang kedua, bersetubuh. Suami istri iktikaf bareng kok malah ngoten niku, batal niku iktikafe. Yang ketiga, gila dan mabuk. Yang keempat, haid dan nifas bagi kaum wanita. Yang kelima, murtad. Terus ke-9, kapan seseorang masuk ke tempat iktikaf? Niki maksudipun menawi tiyang ingkang badhe iktikaf di 10 hari terakhir bulan Ramadan. Kapan mulai masuk? Masuk teng masjid.
Nah, masuk masjidnya di sebelum matahari terbenam pada malam 21, dan meninggalkan tempat iktikaf pada hari terakhir bulan Ramadan setelah matahari terbenam. Menawi badhe 10 dinten full. Sampun nate napa dereng iktikaf? Dereng. Dereng nate. Oh, nggih, niki kudune nggih nyoba. Nek tak mire dereng nggih jamaahe kula kinten dereng. 10 hari. Ini biasanya pun nek teng kita niki malah waktu iktikaf teng pasar. Akhir-akhir Ramadan niku Masya Allah. Nek mboten nggih iktikaf teng dapur niku masak payek, masak apem, kacang bawang. Nggih paling mboten iktikafe nek dalu utawi pintang dinten, nek mboten saged genep 10 dinten. Catatan penting, kaum wanita boleh beriktikaf. Yang nomor 2 yang saya baca, kaum wanita boleh beriktikaf di dalam masjid, boleh, jika terjaga dari fitnah dan diizinkan oleh suaminya. Jika ia beriktikaf tanpa izin suaminya, maka ia boleh diusir dari masjid tanpa ada perbedaan pendapat dalam masalah ini. Wanita boleh, tapi harus aman dari fitnah dan izin dari suami. Salah singipun nomor 7, amalan yang bisa dilakukan di bulan Ramadan. Umroh di bulan Ramadan. Rasulullah mengatakan, Rasulullah bersabda, umratun fi Ramadana ta'dilu hajjatan. Pahala umroh di bulan Ramadan sama seperti ibadah haji. Oh, niki nek dereng mampu haji wantrine panjang, nggih saged ngamalaken nika umroh teng wulan Ramadan. Nggih biasane langkung awis menawi wulan Ramadan. Nomor 8, mencari malam Lailatul Qadar. Rasulullah bersabda, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Barang siapa yang bangun di malam Lailatul Qadar, menegakkan Lailatul Qadar, salat di malam Lailatul Qadar, imanan wa ihtisaban, karena iman dan ihtisab mengharap pahala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, maka akan diampuni dosa-dosanya yang telah lalu. Rasulullah SAW senantiasa mencari malam Lailatul Qadar dan memerintahkan sahabat untuk mencarinya. Ini pun Rasulullah mengantos kados ngoten niku. Padahal beliau maksum, jelas masuk surga. Kita kadang tasih kurang semangat pados malam Lailatul Qadar menika. Beliau membangunkan keluarganya pada malam 10 terakhir
dengan harapan mendapat malam Lailatul Qadar. Lan ugi dipun jelasaken tanda-tandanipun. Sampai-sampai Ubay bersumpah untuk hal itu. Beliau berkata, aku dapat mengenalnya melalui tanda-tanda dan alamat yang diberitakan Rasulullah kepada kami. Napa tandane niku Lailatul Qadar? Yaitu matahari terbit tanpa cahaya yang menyilaukan pada pagi harinya. Isuke matahari terbit niku mboten menyilaukan cahayanya. Dalam kitab sahih diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha bahwa ia berkata, "Ya Rasulullah, apa yang aku baca bila bertepatan dengan malam itu?" Rasulullah bersabda, "Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Nah, berarti perbanyak doa ini. Napa meleh nek pas kira-kira kok saking tandane niku ketoke malam Lailatul Qadar. Malam yang cerah, tidak panas, tidak dingin. Ngadah-adahaken doa menika. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Nomor 9, memperbanyak zikir, doa dan istighfar. Wahai saudaraku, siang dan malam pada bulan Ramadan adalah hari-hari yang penuh keutamaan. Raihlah keutamaan itu dengan memperbanyak zikir dan doa, terutama pada waktu-waktu mustajab. Kapan waktu-waktu mustajab? 1, saat berbuka. Pas buka niku termasuk waktu mustajab untuk berdoa. Ada sebuah doa yang tidak tertolak bagi orang yang berbuka, yang berpuasa saat berbuka. Terus termasuk doa yang sangat mustajab. Terus nek pas buka nika kita nyempataken donga nyuwun dumateng Allah hajat kebutuhan kita. Niku ngibadah. Terus doa njaluk nyuwun kebutuhan kita niku ngibadah. Sepertiga malam terakhir, yaitu ketika Allah Subhanahu wa ta'ala turun ke langit dunia. Niku nggih wekdal ingkang mustajab. Terus memperbanyak istighfar pada waktu sahur. Kali sahur niku perbanyak istighfar. Terakhir mencari waktu mustajab pada hari Jumat, yaitu di saat-saat terakhir pada sore hari Jumat. Penting menika Bapak Ibu, terakhir sebelum berpisah wahai saudaraku, menika nasihat penting sangat. Setelah kita bertamasya di taman-taman surga, di bawah naungan amal-amal saleh, wau sedanten ingkang dipun sebataken kan amal-amal saleh sedanten. Ada suatu perkara penting yang ingin saya sampaikan. Tahukah kamu apa itu? Tepat sekali, yaitu ikhlas. Berapa banyak orang yang berpuasa akan tetapi tidak mendapatkan apapun dari puasanya kecuali lapar dan dahaga. Berapa banyak orang yang mengerjakan sholat tarawih namun tidak mendapatkan apapun selain ngantuk dan capek. Sebabnya apa? Tidak ikhlas. Oleh sebab itu Rasulullah SAW sangat menegaskan masalah ikhlas ini melalui sabda beliau, imanan wahtisaban. Sobi, hadis-hadis wau rak mesti ngoten niku.
man shoma ramadhana imanan wahtisaban, man qoma ramadhana imanan wahtisaban, man qoma lailatal qadri imanan wahtisaban. Terus dipun emotaken Kanjeng Nabi ini. Iman ikhlas mengharap pahala dari Allah. Kaum salaf sangat berusaha untuk menyembunyikan amal ibadah mereka karena khawatir akan membahayakan diri sendiri. Kaum salaf seperti itu, semangat untuk menyembunyikan amal. Kalau kaum kita semangat untuk mengeser amal. Oh, kajian ngeten iki pun sedang kajian. Harap jangan diganggu. Salat dalu nggih ngoten. Ayo bangun salat malam. Jam pinten lewean jam 3. Ayo bangun salat malam. Padahal sing maca paling esuke. Nah, hati-hati. Terkadang menawi kita nindakaken setunggal amalan terus kepengin di-share niku mikir-mikir riyen. Aja-aja kok marahi ora ikhlas. Nek kira-kira marahi ora ikhlas mboten perlu di-share. Nek kira-kira berfaedah menyemangati supados tiyang sanes semangat nggih mboten napa-napa. Ning tetep dipun jagi keikhlasan niku wae. Menika kisah-kisah para salaf riyen. Hamad bin Zaid menceritakan kepada kita tentang seorang tabi'in yang mulia bernama Ayyub As-Sikhtiyani sebagai berikut. Pada saat menyampaikan hadis, kadangkala hati beliau luluh, menangis. Nalikanipun ceramah menyampaikan hadis, beliau segera memalingkan wajah dan berdehem seraya berkata, betapa berat pilek yang aku derita. Agar tidak ketahuan kalau nangis. Kadang malah enter sing sengaja nangis men ketok nek nangis. Seolah-olah beliau sedang pilek padahal beliau hendak menyembunyikan tangisnya. Muhammad bin Wasi' berkata, aku telah berjumpa dengan kaum salaf. Di antara mereka ada yang tidur satu bantal dengan istri. Si istri tidak mengetahui air mata yang mengucur deras dari si suami hingga membasahi bantal. Ngantos istrine piyambak niku mboten ngertos amalan suaminya. Nangis mboten ngertos. Aku juga bertemu dengan sebagian mereka yang menangis bercucuran air mata ketika berada dalam shaf salat, namun hal itu tidak diketahui oleh orang yang berada di sampingnya. Jadi betul-betul berusaha menyembunyikan amal. Wonten malih menika tasih sami Ayyub As-Sikhtiyani ugi selalu mengerjakan sholat malam dan beliau menyembunyikan amal tersebut hingga pada waktu subuh beliau mengangkat suara seolah-olah beliau baru bangun ketika itu. Men boten supados boten kengerten nek sholat malam, malah ngetokke napa tangine niku pas subuh. Nek kita kosok wangsuli pun kadang men ketok tangine niku wiwit esuk. Masyaallah. Ibnu Abi Adi Dawud bin Hind senantiasa berpuasa selama 40 tahun. Berpuasa selama 40 tahun. Maksudipun ini tidak akan puasa sunnah. Tapi hal itu tidak diketahui oleh keluarganya. Nantos poso 40 tahun keluargane niku mboten nonton ingkang ngertos. Pripun niku carane? Pasalnya beliau adalah seorang penjahit. Beliau selalu membawa bekal makan siang.
Dalam perjalanan beliau menyedekahkan makanan itu hingga beliau kembali di sore hari dan berbuka bersama keluarganya. Niku saking le njagi keikhlasan. Sampun ngantos kita gampang napa nge-share niku. Nge-share amalan. Menawi saged kita sembunyikan niku langkung gampil anggen kita ikhlas. Mau disembunyikan men dereng mesti ikhlas, napa meleh di-share, disebarkan. Ini mboten berarti menawi tiyang ingkang menampakkan ibadah niku mboten ikhlas nggih, mboten, dereng mesti. Sebab ikhlas niku teng ati. Menawi wonten tiyang kok sedang kajian di sini, ayo siapa yang mau hadir? Oh, iku wong iki gendah ra ikhlas. Mboten ngoten niku, sebab ikhlas niku teng ati. Saged mawon tiyang niku wau nge-share ngoten niku, maksude ngajak rencangipun. Terus kita niku ampun ngantos gampang menghakimi tiyang sanes. Malah kaya ngono paling kudu ra ikhlas. Awake dhewe men dereng mesti ikhlas. Sufyan Ats-Tsauri berkata, telah disampaikan kepadaku dari kaum salaf bahwa seorang hamba senantiasa beramal secara tersembunyi, tidak diketahui orang banyak, namun setan senantiasa membujuk rayunya hingga ia mengamalkannya terang-terangan, yaitu ia tampakkan pada orang banyak. Demikianlah setan terus menggodanya hingga ia senang amalnya dipuji orang. Akhirnya ia terbiasa beramal karena riya. Terus setan itu berusaha terus. Pas ngamal saged ikhlas, saged tersembunyi. Rampung ngamal, oh ini ketoke wis aman nek di-share. Untuk ku ngamal wis setahun yang lalu, iki wis ra apa-apa tak share. Saya pernah kesini, nah terus di-share. Nah, saged ndadosaken ujub, bangga dengan amalan. Sehingga harus berhati-hati. Terakhir jamaah sekalian rahimani Allah wa iyyakum, di bulan Ramadan tidak berbuat hal yang sia-sia. Nah, sebab bulan Ramadan bulan yang mulia, bulan yang penuh berkah, bulan dibuka pintu-pintu surga, bulan untuk beramal. Eman-eman kalau diisi dengan hal-hal yang sia-sia. Yang sangat disayangkan itu terjadi pada kaum muslimin di tengah-tengah kita. Di bulan Ramadan yang seharusnya untuk beribadah digunakan untuk nongkrong-nongkrong, ngobrol-ngobrol yang tidak bermanfaat, untuk jalan-jalan yang tidak bermanfaat. Nah, maka di bulan Ramadan hendaknya betul-betul kita manfaatkan, sehingga ketika keluar dari bulan Ramadan kita bisa mendapatkan keutamaan bulan Ramadan, bisa diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala, dan bisa menjadi orang yang bertakwa. Mungkin demikian jemaah sekalian yang bisa kita sampaikan pada sesi yang kedua ini, atau sesi yang pertama dari pembahasan kitab ini. InsyaAllah nanti sholat duhur dengan ustadz yang lain akan dilanjutkan yang berkaitan dengan fikih puasa. Sebelum kita akhiri, mungkin ada tanya jawab, ada pertanyaan. Jadi, kayak mic betul. Waalaikumsalam.
Yang ingin saya tanyakan terkait dengan bahwa ada dua kebahagiaan, saat buka, saat berbuka. Yang ingin saya tanyakan begini saja. Apakah ada dua hal ya? Yang pertama, apakah termasuk doi seorang istri yang menyediakan buka itu tidak seperti hari-hari biasa? Jadi kalau biasanya teh gitu ya, makan momennya, tapi kalau bulan biasa itu istimewa. Jadi lebih lah. Apakah itu termasuk dodim atau duduk boleh aja, atau mungkin malah saya? Termasuk yang kedua, kadang ada pemahaman poso itu dibalik. Biasanya orang poso makan itu pagi, siang, sore. Di poso sama aja, maghrib, kemudian minggu, sahur. Nah kalau ada yang semacam itu, apakah termasuk mubah atau termasuk dolim? Yeah. Jadi wangi-wangi seperti ini. Ini yang pertama. Kemudian yang kedua terkait dengan sholat lain. Saya menemui dari tahun ke tahun salah satu masjid itu mengamalkan sholat iftitah. Mohon penjelasannya. Dan bahkan ada masjid yang sholat iftitahnya itu berjemaah. Jadi harus berjemaah. Berjemaah, jadi diminta untuk berjemaah dan dikeraskan, Al-Fatihahnya dikeraskan. Apakah nanti tidak terjebak nanti? Apakah betul-betul sudah disunahkan, dicontohkan atau bagaimana? Sebab saya pernah menyampaikan kepada salah satu pengurus, jangan-jangan kalau diturun-turunkan jadi terus begitu ya, sehingga seakan-akan generasi yang tidak tahu seakan-akan itu seperti itu. Yeah. Ya karena di masjid tidak hanya satu dua. Demikian yang bisa saya sampaikan. Mohon penjelasannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang pertama terkait dengan berbuka yang tidak seperti biasanya, berarti lebih dari yang biasanya. Nah, misalnya kalau biasanya, dan memang ya tidak seperti biasanya. Kalau biasanya mungkin nggak ada minum di jam-jam itu, dan memang harus beda dengan biasanya. Maksudnya beda bagaimana? Kan biasanya nggak buka terus itu bukan. Adapun dengan menghidangkan hal-hal yang tidak yang biasanya dikonsumsi, mungkin maksudnya tidak biasa itu tidak biasanya dikonsumsi, karena biasanya kalau wedangan ya teh, paling pacitan gorengan, kalau pas puasa ada cola, ada es buah. Nah, yang seperti itu tidak masalah, jadi boleh-boleh saja. Yang terpenting tidak berlebihan. Ya ada es buah, ada susu, ada cola, ada bubur kacang hijau, ada. Itu terlalu berlebihan. Selama ada kemampuan untuk menyediakan makanan untuk berbuka itu, kemudian tidak berlebihan, yang memang dibutuhkan dia dan memang keinginan dia tidak berlebihan, tidak masalah. Jadi kuncinya itu sebenarnya bukan apa yang disiapkan, tapi
ada israf atau tidak di situ, ada berlebih-lebihan atau tidak. Kemudian terkait tadi puasa itu sama saja hanya makanannya, waktu makannya yang diwali. Ya tidak. Buktinya walaupun coba orang yang nggak biasa puasa itu ada sama saja loh. Nanti makannya itu cuma diganti, tetap nggak mau. Jadi beda. Walaupun makannya dia nanti makan lagi itu sudah urusan lain. Jadi tidak bisa dikatakan puasa itu sama saja. Tidak. Karena di waktu siang itu dengan puasa dia merasakan haus, dia merasakan lapar. Coba kalau orang nggak puasa, ngerasakan itu tidak? Tidak. Sehingga dengan merasakan haus, merasakan lapar, di antara hikmahnya dia bisa merasakan seperti apa toh orang yang tidak mampu, sehingga dia bisa memikirkan orang lain yang tidak mampu. Itu diantara hikmah dari puasa. Diantara ya, tidak hanya itu saja hikmah puasa. Sehingga tidak benar kalau dikatakan sama saja hanya ganti waktu makan. Nah, lalu bagaimana hukumnya kalau orang itu misalnya di waktu buka dia makan, nanti mau tidur makan lagi, sahur juga makan, berarti 3 kali. Hukumnya bagaimana? Ya boleh, hukum asal makan kan boleh. Nah, yang penting tidak berlebihan. Jadi hukum asal makan ya boleh, tidak terus jadi haram. Itu terkait dengan makan itu. Wallahu ta'ala a'lam. Jadi intinya sebenarnya kata kuncinya itu bukan pada kapan makan, kemudian apa yang dimakan, tapi dilihat itu pada kondisi dia termasuk berlebih-lebihan atau tidak. Kemudian terkait dengan tadi pertanyaan yang kedua, dalam pelaksanaan sholat tarawih terkadang dilaksanakan sholat iftitah. Jadi disebutkan dalam hadis bahwasannya Rasulullah SAW apabila sholat malam yaftatihu, beliau membuka sholatnya biraq'ataini khafifataini, dengan 2 rakaat yang ringan. Tapi kita lihat coba hadis itu. Rasulullah kalau sholat malam, berarti ketika itu beliau sudah tidur. Kemudian dimulai dengan 2 rakaat yang ringan, baru mulai sholat malamnya. Jadi beliau sholat malam itu kan kuat, lama. Nah, dimulai dengan 2 rakaat yang ringan. Ini untuk membuka, makanya namanya iftitah itu untuk membuka itu. Nah, cuman itu beliau lakukan ketika bangun tidur. Orang bangun tidur kondisinya seperti apa? Masih ngantuk. Sehingga ibaratnya kalau orang olahraga itu pemanasannya dulu gitu loh. Yang ringan itu untuk pemanasan dulu gitu. Sehingga 2 rakaat ringan itu biar hilang ngantuknya, biar itu diantara hikmahnya. Walaupun itu tidak mantuk dalam hadis, walaupun itu tidak tersebut di dalam hadis, tapi bisa dipahami demikian. Kan bangun tidur. Disebutkan dalam hadis yang lain kan orang tidur itu diikat oleh syaitan dengan 3 ikatan. Untuk menghilangkan ikatan-ikatan itu dengan bangun, membaca doa, kemudian berwudu, kemudian sholat. Nah, sehingga itu fungsinya. Maka kalau orang sholatnya di awal malam, kan dia belum tidur. Maka wallahu ta'ala alam sebenarnya tidak perlu untuk menggunakan iftitah itu, karena kondisinya kan tidak bangun dari tidur. Itu yang kami pahami seperti itu, wallahu ta'ala alam. Sehingga tidak harus kemudian melakukan itu. Akan tapi kalau misalnya orang tetap mau buka begitu, ya nggak masalah, karena kan tidak dibatasi jumlah rakaat sholat malam itu, termasuk sholat tarawih juga. Dalam riwayat Ibnu Abbas, kalau tidak salah Ibnu Abbas, beliau menyampaikan Rasulullah sholat malam 13
rakaat. 13 rakaat ya dengan 2 rakaat yang ringan itu tadi. Berarti. Nah, sehingga ketika walaupun orang bukan dalam kondisi bangun tidur, kalaupun mau melakukan 2 rakaat dulu juga tidak apa-apa. Nah, namun apabila itu menjadi sebuah keharusan, kalau seperti itu seolah tidak absah itu, nah itu yang menjadi PR yang harus dijelaskan ilmunya itu. Itu bukan sebuah keharusan, apalagi kondisinya tidak dalam kondisi baru bangun tidur. Dan tidak ada tata cara tertentu ya, sholat 2 rakaat, sholat 2 rakaat biasa, 2 rakaat yang ringan berarti yang pendek, yang simple, yang tidak terlalu lama. Itu tidak ada tata cara tertentu, ya itu seperti sholat biasa. Karena tidak ada dalil tertentu kalau sholat iftitah itu berarti harus seperti apa doanya, harus bacaannya seperti apa, tidak ada. Yang penting 2 rakaat ringan, kan hadisnya begitu. Wallahu ta'ala a'lam. Wonten malih nika sampun meh duhur. Cekap ya. Kita akhiri, insyaallah nanti dilanjutkan setelah sholat duhur untuk pembahasan kitab ini. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.